Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika Rabbil Alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa aftah 'alaina futuhal 'arifina bika Rabbil Alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Majlis pertama bacaan kitab Al-Muntaqa Al-Imam Ibnu Jarud. Sedikit berkenaan dengan kenapa kita kena membaca buku ini. Buku kitab ini adalah karangan Syekh Imam Abdullah bin Ali Ibnu Jarud. Beliau lahir asal daripada Nisabur, kemudian mujawarah, maksudnya menetap di Mekah sampai dan meninggal dunia di Mekah pada tahun 307 Hijrah. Dan sedikit berkenaan dengan kalau 337 Hijrah, 307 Hijrah bermakna dia seangkatan dengan Nasa'i, seangkatan dengan Ibnu Khuzaimah 311, seangkatan dengan siapa lagi? Hakim Lamlah bawa lagi, Tahawi, ada seangkatan dengan Imam ini. Jadi kita boleh mengatakan bahwa pada masa itu kemuncak ilmu hadis masih di atas lagi, masih kemuncak lagi dalam ilmu hadis. Nah, Imam antara guru-guru Imam Ibnu Jarud adalah antaranya juga guru-guru Imam Al-Bukhari macam Ishaq bin Rahuyah. Dan nanti juga ada Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Muhammad bin Yahya Az-Zuhli walaupun dia seangkatan dengan Bukhari, sebenarnya dia lebih tinggi daripada Bukhari, lebih senior daripada Bukhari. Dan antara murid-murid Ibnu Jarud adalah Imam Al-Tabarani, juga Imam Ibn Adi. Dan Anda nak bincang sikit berkenaan dengan negeri Nisabur nih, sebab dia berasal daripada Nisabur kan. Nisabur ni adalah satu kawasan masuk dalam satu daerah dulu disebutnya Khurasan. Khurasan sekarang ini masuk dalam kawasan Iran. Nah, Nisabur pada zaman itu adalah satu negeri yang memiliki ketinggian sanad dan kehebatan para ulama tak kurang hebatnya dengan Baghdad. Baghdad itu Darul Azhar, juga Nisabur pada zaman itu. Dan antara perbezaan dengan Baghdad dengan Nisabur perlu kita kaji. Baghdad lebih dikuasai oleh kebanyakannya para ulama dari kalangan Hanbali, dan sebab di situ ada Imam Ahmad, ya kan. Dan situ pengaruh Imam Ahmad juga sangat besar pada saat itu. Akan tapi Nisabur kebanyakannya adalah dua mazhab, yaitu Hanafi dan Syafi'i. Hanafi dan Syafi'i. Dan para ulama di Nisabur pada zaman itu punya kelebihan yang tidak dimiliki oleh para ulama-ulama yang lain, yaitu ahlul hadis yang ada di Nisabur. Mereka punya kepakaran bukan hanya dalam ilmu hadis dan rijal sahaja, tapi kebanyakan daripada mereka adalah mereka juga punya kepakaran dalam fiqh yang sangat tinggi, kepakaran dalam ilmu-ilmu rasional yang sangat tinggi. That's why di Nisabur nanti kita akan nampak keluar di Nisabur ada tokoh-tokoh hebat macam Imam Al-Haramain, ayah beliau sendiri Abdullah bin Yusuf Al-Juwaini, pakar dalam, kita boleh sebut sebagai Imlaq. Imlaq itu adalah sebagai giant dalam titan dalam dalam pemikiran. Dan di Nisabur juga kita akan nampak Al-Ghazali, adalah orang-orang yang sangat hebat dalam bidang pemikiran. Nah, Nisabur sekali lagi satu negeri yang kalau boleh kita kaji lebih mendalam lagi untuk kita keluarkan mutiara-mutiara ulama yang ada di Nisabur pada saat itu. Dan jangan lupa Nisabur juga kita dapat ada Imam Muslim, ya kan. Kemudian Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, kemudian Tirmizi di kawasan Nisabur dan Khurasan. Kemudian juga ada Al-Hakim Nisaburi, juga ada Muhammad bin Ishaq bin Khuzaimah, dan dulu ramai ulama hadis walaupun yang bukan berasal dari Nisabur tapi kena datang ke Nisabur, macam Ibnu Hibban, ya kan, dia berasal daripada Bust, datang ke Nisabur. Juga Imam Al-Khattabi datang ke Nisabur.
Pada zaman itu tak sah kalau alul hadis tak datang nisabur. Darul Azhar yang punya sanad, punya kepakaran ilmu dan ulama yang sangat ramai. Namun sayangnya Nisabur hancur apabila Tatar masuk ke sana pada abad ke-6 Hijrah. Habis. Kata Imam Zahabi yang dulu Nisabur adalah Darul Azhar, imam-imam ada di situ, selepas kedatangan Tatar, tak ada tersisa sedikit pun, habis semua. Tak ada lagi ulama hebat di Nisabur. Jangan tanya lagi kalau pada hari ini. Confirm dah tak ada lagi di Nisabur. Nah, itu sedikit berkenaan dengan Nisabur dan Ibnu Jarud. Maknanya kita boleh paham di sini, beliau lahir daripada lingkungan yang macam tu, persekitaran yang hufaz semua. Dan persekitaran hufaz ni melahirkan hufaz yang bukan calang-calang lah, ya kan? Melahirkan tokoh-tokoh hafiz yang hebat, dan salah satunya adalah Imam Abdullah bin Ali Ibnu Jarud. Nah, sedikit berkenaan dengan Ibnu Jarud, dia punya mengarang banyak buku, dan kebanyakan karangan buku beliau dah tak sampai lagi pada kita, dan hanya satu yang kita boleh nampak sekarang ini adalah kitab Al-Muntaqa. Dan dari Muntaqa sendiri, satu buku, saya boleh bayang macam hebatnya orang ni. Hebatnya dia dalam ilal, hebatnya dalam hadis, hebatnya dalam fiqh. Sekali lagi, dan kita boleh nampak macam mana dia olah fiqh dan hadis tu begitu tinggi dan begitu sempurna dalam buku ni. Dan secara am, kitab Al-Muntaqa adalah kitab yang dikhaskan untuk hadis-hadis hukum. That's why Imam Zahabi sebutnya Al-Muntaqa fil Ahkam. Dan maknanya buku ni khas untuk hadis-hadis ahkam. Dia sengaja pilih hadis-hadis yang berkaitan dengan hukum, lalu kemudian disusun dengan susunan yang sangat rapi untuk tunjukkan macam mana pemahaman fiqhul hadis yang sebenar yang ada dalam Nisabur pada saat itu. Jadi kita boleh nampak sekarang dalam satu buku ni kita boleh bayang macam mana Nisabur pada zaman itu, pada masa kegemilangan dia. Macam mana apabila hadis dan fiqh bercampur, tidak berpisah. Kita dah bincang sebelum ni macam mana fiqh yang sudah terpisah kan. Sekarang fiqh dan hadis bercampur lagi. Kita boleh nampak salaf kita, alul hadis, mereka berbincang tentang hadis dan fiqh dalam sebuah kaedah yang sangat sempurna dalam kitab ni. Nah, maknanya Imam Ibnu Jarud, apa beza dia kalau buku ni Muntaqa ni berkaitan dengan hadis ahkam? Apa beza dia dengan kitab-kitab yang lain? Macam Sunan Tirmizi pun hadis ahkam juga. Dan hadis ahkam yang paling besar adalah kitab Abu Daud sebelum dia. Nanti yang lebih besar lagi Sunan Baihaqi. Tapi di zaman tu Baihaqi belum ada lagi. Tapi Ibnu Jarud sebelum dia ada Imam Abu Daud dengan kitab dia yang sangat besar, itu Sunan Abu Daud yang khas untuk hadis ahkam. Bezanya adalah dari segi size dia, Abu Daud, kitab dia terlalu besar untuk hadis hukum. Nah, Ibnu Jarud ambil yang terbaik daripada hadis-hadis tersebut masuk di sini. Justru kalangan dia disebut Muntaqa, pilihan, hadis-hadis mukhtarah, istilah kita lah, hadis-hadis pilihan. Kalau zaman dahulu tak disebut mukhtarah, tapi disebut intiqa, Muntaqa. Maksudnya dipilih hadis terbaik daripada kumpulan hadis-hadis yang lain. Justru kita boleh nampak dalam kitab Muntaqa, kebanyakan hadis-hadis ni adalah hadis-hadis sahih dan hisan dan jiyad. Kata Imam Ibn Abdul Hadi, naziful asanid. Sanad-sanad yang dalam kitab ni semuanya nazif. Jarang kali mengandungi lemah yang terlalu lemah. Tapi ada tak yang lemah? Ada, pasti ada yang lemah. Walaupun dalam hukum, akan tapi ada hadis-hadis lemah, tapi kita akan nampak nanti macam mana penggunaan hadis lemah dalam hukum, itu tidak digunakan secara independen, akan tapi secara kolektif. Anda selalu cakap macam itu kan, hadis lemah digunakan dalam hukum, tapi bukan secara independen, tapi secara kolektif. Berbeza dengan hadis sahih, dia digunakan secara independen, sendiri aja dia boleh berdiri sendiri. Tapi hadis lemah, dia tak boleh, melainkan dengan sokongan yang lain. Nah, selain size dia beza dengan Abu Daud dan sunan-sunan yang lain, perbezaan Muntaqa juga adalah dari segi olahan fiqh dia. Imam Abu Daud, kecenderungan dia kepada mazhab Hanbali begitu jelas.
sebab dia direct student kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Dan kita bukan boleh nampak macam mana penggunaan hadis itu adalah macam mengikut usul qawaid Imam Ahmad bin Hanbal. Namun taqa dia agak beza sikit, dan Anda boleh cakap usul yang dia guna terpengaruh dengan Syafi'iyah begitu besar. Jadi penggunaan hadis di kitab-kitab ni, olahan dia adalah olahan macam Syafi'iyah. Dan macam sebagaimana yang Anda sebut tadi, Nisabur dia pengaruh Hanabilah sikit, tapi pengaruh apa? Syafi'iyah, Hanafiyah, betul tak? Dan muhaddisin kebanyakan ambil Syafi'iyah lebih daripada Hanafiyah. Nah, kita boleh nampak Muntaqa Ibn Jarud, kesan dia ke Syafi'iyah sangat besar. Apalagi kalau kita nak ambil pandangan Imam Ibn Hajar, bahwa Muntaqa Ibn Jarud adalah macam mustakhraj untuk Ibn Khuzaimah. Macam mustakhraj bagi Sahih Ibn Khuzaimah. Walaupun Anda belum boleh buktikan perkara itu, bahwa dia macam mustakhraj daripada Ibn Khuzaimah, akan tapi kesan dan cara penggunaan hadis dia memang macam Ibn Khuzaimah. Dan Ibn Khuzaimah bermazhab Syafi'i. Walaupun dia kita sebut sebagai mujtahid, taklah kita sebut mazhab Syafi'i macam kita muqallid pada hari ini. Tak, tapi mazhab Syafi'i pada segala mazhab Syafi'i yang masih dynamic lagi, masih ijtihad tu masih nampak, tapi secara usul ambil usul Syafi'i. Nah, begitu juga sebab tradisi di Nisabur adalah Syafi'i yang begitu kuat di sana. Cara berfikir Syafi'iyah juga begitu kuat di sana. That's why Ibn Jarud akan ada kesannya, walaupun macam Ibn Khuzaimah juga dia ada ikhtiar sendiri. Kita sebut sebagai ikhtiarat. Ikhtiar Ibn Khuzaimah, ikhtiar Ibn Hibban, ikhtiar Ibn Jarud. Dan satu lagi Ibn Hibban dalam Sahih, dia pun sebutkan bahwa ada satu hadis dia cakap, hadis ni pandangan tu menyalahi Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i. Tapi dia ambil hadis ni, dia cakap sebab Syafi'i menyuruh kita untuk ambil zasahlah hadis mazhab Syafi'i. Maknanya dia jelas bahwa saya tulis kitab Sahih ini mengikut qawaid Syafi'i, akan tapi kadang keluar daripada pandangan Imam Syafi'i, bukan dari segi furu', tapi segi usul kekal berada dalam Syafi'iyah. Dan tuan-tuan, kalau ada masa Anda mencadangkan untuk kaji tokoh Nisabur ni, yang ada di Nisabur ni. Tokoh-tokoh yang ada di Nisabur, macam mana corak pemikiran dia dan sumbangan dia dalam perkembangan ilmu hadis, terutama khidmat dia dalam fiqhul hadis, dan macam mana kita memahami hadis. Nah, itu sedikit mukadimah. Masa kita tak banyak, takut buka puasa nanti terlajak. Kita akan mulakan bacaan kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Ali Abdullah bin Ali bin Jarud rahimahullahu nafa'a bi ulumihi qala Kitabut Taharah. Kitabut Taharah bab fardhil wudu. Qala Allah azza wa jalla ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah. Al-ayah. الدليل على أن هذا على بعض القائمين دون بعض ما حدثناه عبد الله بن هاشم قال حدثنا يحيى يعني بن سعيد وحدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي جميعا عن سفيان عن علقمة بن مرصد عن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة فلما كان يوم الفتح توضأ ومسح على خفيه فصلى الصلوات بوضوء واحد فقال عمر رضي الله عنه يا رسول الله إنك فعلت شيئا لم تكن تفعله قال إني عمدا فعلته يا عمر الحديث لإسحاق ولم يذكر ابن هاشم ومسح على خفيه. Kalau ada perbezaan naskah atau riwayat bagi tahu. Nah, Kitabut Taharah. Bab yang pertama itu bab fardhil wudu. Bab kewajiban melaksanakan wudu. Qala Allah azza wa jalla ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah. Kewajiban berwudu diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, tak ada khilaf bahwa wudu adalah satu kewajiban
untuk dilaksanakan sebelum melaksanakan salat kan. Itu diambil daripada perintah Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq hingga akhir ayat. Nah, tengok telitinya Imam Ibnu Jarud, beliau mengatakan kalimat idza qumtum ila shalah, apabila engkau bangkit untuk melaksanakan salat, seolah-olah menunjukkan bahwa setiap kali kita nak salat, kita kena wudu. Betul tak? Setiap kali kita nak bangkit untuk salat, kita kena wudu. Idza qumtum ila salat, jika engkau bangkit berdiri untuk melaksanakan salat, maka basuhlah muka, tangan, dan selanjutnya maka laksanakannya wudu. Perintah dalam ayat umum, yaitu setiap kali nak bangun salat, kena berwudu. Tapi kata Imam Ibnu Jarud, ayat ini walaupun bentuk dia umum, akan tapi makna dia khusus. Tak mesti setiap kali nak bangun salat, kita kena berwudu. Kadang kita boleh bangun salat, terus salat, tanpa melaksanakan wudu terlebih dahulu. Apa dalilnya? Dalilnya adalah hadis ini. Dalil ala anna hadha ala ba'dil qa'imin duna ba'd. Dalil menunjukkan bahwa ayat ini wajib untuk setengah orang yang nak salat, bukan untuk setengah yang lain. Jelas tak? Jadi ayat ini walaupun nampaknya umum untuk setiap orang nak bangun salat, tapi kata Ibnu Jarud, tak semua, hanya setengah saja. Setengah orang kalau nak salat kena berwudu terlebih dahulu. Setengah yang lain kadang tak berwudu terlebih dahulu. Dalilnya apa? Hadis disebutkan lepas itu. Kalau kita analisis tuan-tuan, ini apa kaidah yang dia buat dalam perkara ini? Taksis ayat bil hadis, betul tak? Taksisul ayat bil hadis. Siapa orang pertama yang mencadangkan konsep taksis? Dialah Imam Syafi'i, yang berjuang habis-habisan untuk menunjukkan bahwa hadis, posisi dia bersama ayat Al-Quran adalah sebagai pentafsir, betul tak? Dan dia salah satu fungsi hadis adalah mentaksis ayat Quran, menjelaskan kalimat umum yang ada dalam Al-Quran itu bukan berlaku secara umum, akan tapi berlaku secara khusus, walaupun bentuk dia umum. Nah, sebelum Imam Syafi'i, orang masih berpandangan macam kalau perkara ini berlaku bukan sebagai taksis tapi sebagai contradiction lah, ikhtilaf. Ini macam khilaf nih, Quran kata macam ni, kalau nak salat kena berwudu. Quran tak cakap kalau you ada wudu ke tak ada wudu, betul tak? Yang penting adalah secara umum kalau nak salat wudu lah. Tapi hadis, lalu hadis datang menunjukkan perkara yang berbeza dengan itu, orang akan cakap ini contradiction. Dan kalau contradiction kita tarjih. Mana menang dari Quran sama hadis? Tentulah Quran, betul tak? Ini yang diperjuangkan oleh Imam Syafi'i dalam kitab Risalah, diperjuangkan oleh Imam Syafi'i dalam kitab Ikhtilaful Hadis, diperjuangkan oleh Imam Syafi'i dalam kitab Al-Um. Beliau sangat banyak bincang tentang perkara ini, dan salah satu, bahkan kalau kita boleh cakap sumbangan terbesar Syafi'i dalam perkara ini adalah perkara itu, yaitu dia buat konsolidasi antara Quran dengan hadis. Quran dengan hadis, sehingga pada hari ini kita tak tahu ada konsep lain selain yang konsep diberitakan oleh Imam Syafi'i. Ada soal yang boleh cakap bahwa yang dilakukan oleh Imam Ibnu Jarud adalah qaid Syafi'iyah, yaitu coba untuk consolidate antara Al-Quran dengan ayat. Nah, beliau mengatakan dalil ala anna hadha ala ba'dil qa'imina duna ba'd. Dalil yang menunjukkan bahwa ayat ini khusus, istilah kita, adalah hadis. Ma haddatsanahu Abdullah bin Hashim qala haddatsana Yahya yakni Ibn Sa'id wa haddatsana Ishaq ibn Mansur qala haddatsana Abdurrahman ibn Mahdi jami'an. Maknanya ada dua sanad. Sanad yang pertama adalah Abdullah bin Hashim daripada Yahya Ibn Sa'id. Yahya Ibn Sa'id di sini siapa? Al-Qattan. Abdullah bin Hashim
Qala hadatsana Yahya bin Sa'id al-Qattan. Sanad yang kedua, Ishaq bin Mansur al-Qausaj. Ishaq bin Mansur al-Qausaj. Al-Qausaj itu kan salah seorang guru Imam Bukhari juga. Apa makna Qausaj? Qausaj ini yang tak ada bulu di sebelah sini dia, macam kita. Bulu dia janggutnya di sini ya, tengah-tengah. Sebut kita al-Qausaj. Jadi saya disebut Ishaq bin Mansur al-Qausaj, imam siqah. Abdullah bin Hashim pun imam siqah. Yahya bin Sa'id janganlah cakap kalau kita belajar hadis tak kenal Yahya bin Sa'id al-Qattan, apa namanya, cari ambil jurusan yang lain lebih bagus. Dan alhamdulillah kita udah belajar tentang beliau kan dalam kelas Rijal. Dan begitu juga Ishaq bin Mansur al-Qausaj qala hadatsana Abdurrahman ibnu Mahdi. Abdurrahman ibnu Mahdi pun imam besar, imam jarh wa ta'dil. Apa namanya? Macam Yahya bin Sa'id al-Qattan, dua-dua di Basrah. Jami'an maknanya Yahya bin Sa'id al-Qattan dengan Abdurrahman bin Mahdi sama-sama meriwayatkan daripada An Sufyan. Sufyan siapa? Sufyan bin Uyainah ke Sauri? Nah, tengok apply apa yang kita belajar dulu. Sauri. Abdurrahman bin Mahdi dan Yahya bin Sa'id al-Qattan lah antara murid rapat dengan Sufyan as-Sauri. Dia meriwayatkan juga daripada Sufyan bin Uyainah, tapi kalau dia sebutkan Sufyan ibnu Uyainah, dia akan sebut ibnu Uyainah. Tapi karena dia rapat sangat dengan Sauri, maka biasanya dia akan sebut Sufyan saja, yang dimaksud adalah Sufyan as-Sauri. Murid dan guru dia. Jadi murid dan guru. Jadi kita tengok kekhususan murid tadi, Yahya bin Sa'id al-Qattan, dia dengan apa namanya, Ibn Mahdi satu angkatan. Sufyan bin Uyainah pun macam itu juga. Dia memang meriwayatkan tapi akran lah. Nah, tapi biasanya dia akan meriwayatkan daripada yang lebih tinggi, betul tak? Dan Sufyan as-Sauri ini adalah antara guru dia yang paling rapat. Sauri, Abdurrahman Mahdi yang Al-Qattan. An Alqamah ibnu Marsad. Alqamah ibnu Marsad juga adalah antara guru-guru Sufyan as-Sauri. Dari situ kita boleh identify bahwa yang dimaksud adalah di sini Sauri. Walaupun disebut muhmal, gitu kan? Muhmal, jadi tak sebut Uyainah atau Sauri. Nah, ini beza antara orang belajar hadis dengan rijal dengan apa namanya secara praktikal, gitu tak? Kalau teori-teori aja kita teori hafal, tapi tengok kasih sanad belajar tidak apa-apa. Dulu Anda ingat sangat satu pesan, apa namanya, kaidah yang dibuat oleh Syekh Riyad Al-Siraqi dulu. Dia cakap, you hafal lah semua kitab mustalah, tapi kalau tak praktikal dalam sanad, dia tak akan faham ilmu hadis macam mana. Macam you hafal kitab Alfiyah Ibnu Malik, teori nahu, tapi tak pernah i'rab, tak akan tahu i'rab, tak tahu nahu itu apa. Ketika dalam hadis, praktikal dengan apa namanya, teori adalah mesti beriringan. Oke, An Sufyan, An Alqamah ibnu Marsad, Alqamah ibnu Marsad al-Hadrami Abul Haris al-Kufi. Sufyan as-Sauri Kufa meriwayatkan daripada Alqamah bin Marsad juga dari Kufa. An Sulaiman ibnu Buraidah ibnu Husayb al-Aslami. Sulaiman bin Buraidah an abihi Buraidah ibnu Husayb al-Aslami adalah seorang sahabat. Jadi anak dia adalah Sulaiman ibnu Buraidah, apa namanya, siqah, dan ayahnya adalah sahabat Nabi. Beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawaddau 'inda kulli shalah. Kata Buraidah, kebiasaannya adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berwudu setiap kali nak salat. Falamma kana yaumul fathi tawaddaa. Apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Fatah, kana yaumul fathi tawaddaa. Yaumul fathi tawaddaa, Nabi berwudu, wa masaha ala khuffaih, lalu usap di atas dua khuf, fa shallas salawati bi wudu'in wahid. Nabi salat 5 waktu semua dalam satu wudu. Pada waktu menundukkan kota Mekah. Faqala Umar radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, innaka fa'alta syai'an lam takun taf'aluhu. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda melakukan sesuatu yang tak pernah baginda buat sebelumnya. Biasanya selalu wudu, salat itu kan. Salat, wudu semula. Tapi pada hari ini Nabi salat semua, wudu satu kali saja.
Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Inni amdan fa'altuhu ya Umar. Kata Nabi, sengaja aku buat wahai Umar. Apa makna sengaja aku buat wahai Umar? Maknanya adalah Nabi nak bayan, nak explain, jelaskan bahwa perintah dalam solat tu bukan umum untuk setiap orang nak bangun solat. Tapi kadang pun boleh kita untuk melaksanakan banyak salat dengan satu wudu. Sebab kalau Nabi tak pernah buat satu kali macam ni, orang akan paham macam tu. Nah, tugasan bagi Nabi untuk menjelaskan kandungan Al-Quran. So, Nabi katakan sengaja saya buat untuk kita faham bahwa maksud ayat Al-Quran adalah bukan kemestian kita untuk melaksanakan wudu setiap kali nak melaksanakan salat. Al-Hadisul Ishaq. Lafaz hadis ni milik Ishaq. Siapa? Ishaq bin Mansur Al-Kausaj. Tadi kita cakapkan ada dua sanad, Abdullah bin Hashim dan Ishaq bin Mansur. Lafaz ni adalah lafaz milik Ishaq. Walam yazkur Ibnu Hashim wa masaha ala khuffai. Ibn Hashim dalam hadis dia tak sebutkan kalimat masaha ala khuffai. Mengusap di atas dua khuf. Taklah, kita tak bincang tentang hukum itu sekarang ni. Tapi Ibnu Jarud nak bagi tahu macam mana dia telitinya dia dalam perkara ni, walaupun hadis sama, madar isnad sama, betul tak? Lafaz pun kurang lebih, tapi ada perbezaan antara riwayat Ishaq dengan riwayat Abdullah Ibn Hashim. Manhaj ini tentu adalah manhaj Imam Muslim. Tengok Imam Muslim buat, betul tak? Dia akan sebutkan sanad, hadis, lalu perbezaan riwayat, nanti dia akan sebutkan lafaz ni milik fulan, lafaz ni milik fulan. Nak tunjukkan bahwa telitinya periwayatan itu macam ni. Dan Ibnu Jarud dengan demikian menghimpun, manhaj dia adalah menghimpun manhaj Muslim jelas, menghimpun juga mazhab Bukhari. Kenapa? Istinbat. Betul tak? Bukhari dibuat dan manhaj Muslim pun di-apply. Dan apa yang dibuat oleh Imam Ibnu Jarud ni juga dibuat oleh Imam Nasa'i. Dulu anda pernah baca Sunan Nasa'i dengan Syekh Dr. Nurdin Itter? Beliau katakan manhaj Nasa'i adalah menghimpun dua tu. Bukhari dengan Muslim sekali. Dari segi lafaz dia ikut Muslim, dari segi istinbat dia buat juga macam Bukhari, walaupun istinbat Bukhari lebih heavy lah, lebih banyak, akan tapi kesan dia pun nampak jelas dalam kitab. Nah, ini hadis yang pertama. Hadis yang kedua, babul wudu minar rih. Babul wudu, kita tengok dulu adakah perbincangan kenaan dengan kewajiban wudu setiap salat. Anda rasa tak ada khilaf di kalangan para ulama bahwa kalau kita nak salat tak wajib mengambil wudu semula selagi mana tak batal. Ada tak ulama lain yang katakan otherwise? Maksudnya walaupun tak batal karena berwudu semula. Tak ada, betul tak? Yang ada adalah selagi mana tak batal, boleh kita buat solat seberapa yang kita nak. Maknanya kewajiban berwudu walaupun ayat Al-Quran menunjukkan secara zahirnya setiap kali nak bangun solat kita kena berwudu, akan tapi tidak seperti itu yang dipahami. Babul wudu minar rih. Bab kewajiban berwudu sebab kentut, rih, angin. Maksudnya adalah batal wudu karena kentut. Haddatsana Muhammad bin Yahya wa Ibrahim bin Marzuq qala haddatsana Wahb bin Jarir qala haddatsana Syu'bah an Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la wudu'a illa min sautin aw rih. Qala haddatsana Ali bin Khashrab qala haddatsana Ibn Uyainah an Az-Zuhri an Sa'id bin al-Musayyab wa an Abbad ibn Tamim an ammihi radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza wajada ahadukum fi as-salati shay'an fala yansarif hatta yajida rihan aw yasma'a sautan. Bab wudu min rih. Beliau sebutkan di bawah bab ni ada dua hadis. Tengok hadis yang pertama, satu hadis saja. Yang kedua ada dua hadis.
nanti ada satu bab banyak hadis. Cara yang dia buat adalah macam Nasa'i betul-betul. Jadi Imam Nasa'i akan letak dalam satu bab kadang satu hadis saja. Dalam satu bab kadang ada 2 hadis, kadang lebih. Dan kita kena alert bahwa kalau dia letak satu hadis sahaja dalam satu bab, maknanya hadis itu yang menjadi pegangan, yang menjadi sokongan bagi tajuk bab. Tapi kalau dia sebut 2 hadis atau lebih dalam satu bab, kita kena tengok beberapa kebiasaan yang ada nampak di Nasa'i dan Ibnu Jarud dan Imam Muslim lagi. Kadang hadis-hadis yang banyak tuh untuk tunjukkan illah. Betul, tunjukkan illah. Kadang untuk tunjukkan tafsiran. Hadis yang pertama tak jelas, yang kedua tafsirkan yang pertama. Imam Muslim. Macam Imam Muslim. Kadang ilal pun. Hadis pertama maklum. Yang kedua, ketiga menjelaskan ilah itu. Ini sering sangat dibuat oleh Imam Nasa'i. Nasa'i kalau dia nak bincang ilal, dia akan sebutkan yang pertama yang salah dulu. Lalu dia explain. Hadis yang kedua menunjukkan yang betul macam mana. Yang ketiga macam mana. Terus sampai yang last, dia akan buat kesimpulan. Tapi kita tak akan perasan macam itu. Kalau kita tak teliti sangat dalam membaca. Jadi Ibnu Jarud pun buat macam itu. Tapi kebanyakan Ibnu Jarud adalah dia bukan bincang ilal, tapi dia bincang tafsir. Bahwa hadis pertama ditafsirkan oleh hadis yang kedua. Nanti kita akan nampak beberapa case dalam perkara ini. Dan ini yang Anda selalu cakap bahwa kalau kita baca kitab hadis, jangan guna persepsi kita, tapi try to understand apa yang nak disampaikan oleh penulis buku. Sebab kalau kita nak sampaikan message kita, guna apa yang ada dalam buku, maknanya kita telah exploit buku tu, betul tak? Untuk sampaikan message kita. Itu silap. Sepatutnya adalah, you kena jadi penyambung lidah bagi penulis buku. Betul tak? Itu yang Anda buat dalam terjemahan buku ke atau apa. Anda tak nak tunjukkan ini pandangan saya. No. Yang Anda buat adalah, ini pandangan penulis buku, saya cuma explain aja agar bahasa kita sekarang orang paham. Betul. Dan apa yang berlaku dalam tahqiq buku-buku Arab pada hari ini, sama ada di Timur Tengah, Anda pernah belajar, pernah kerja hakik dan lain-lain, dan baca tahqiq-tahqiq yang lain. Kadang, dia bukan nak explain apa yang ada dalam ditulis oleh mu'alif, tapi dia nak sampaikan message dia sendiri. Guna medium buku mu'alif. Which is menurut Anda itu satu jenayah lah, jenayah ilmiah. Yaitu orang akan ingat bahwa yang you sampaikan itulah pandangan mu'alif, padahal mu'alif dengan yang you sampaikan jauh, macam langit dan bumi. Bahkan yang berlaku adalah kadang taklik menyalahkan mu'alif pula. Atau mengatakan bahwa mu'alif ni silap, mu'alif ni tak betul, karena itu yang lari daripada konsep tahqiq dan taklik yang sebenarnya. Oke, kita nak tengok sekarang apa yang nak coba disampaikan oleh Imam Ibnu Jarud dalam bab ini. Beliau mengatakan al-wudu minar rih. Maknanya, salah satu perkara yang membatalkan wudu adalah keluar angin. Justru kewajiban berwudu daripada keluar angin. Hadis yang pertama riwayat Muhammad hadatsana Muhammad bin Yahya wa Ibrahim ibnu Marzuq. Muhammad bin Yahya adalah Zuhli. Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, siapa yang tahu riwayat hidup Imam Bukhari, dia akan kenal siapa Muhammad bin Yahya Az-Zuhli ini. Panjang kisah dia dengan Imam Bukhari apabila Imam Bukhari masuk ke Nisabur, ya kan? Lalu ditanya soalan berkenaan dengan al-lafzu bil Quran. Imam Bukhari menjawab bahwa af'aluna makhluqa, Al-Quran bukan makhluk, tapi af'aluna makhluqa. Dan pandangan tersebut tak selari dengan pandangan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, yang dia punya pandangan walaupun lafaz pun bukan makhluk, which is silap. Yang betul adalah Bukhari dalam perkara ini. Tapi kemampuan Muhammad bin Yahya, besarnya Muhammad bin Yahya Az-Zuhli di Nisabur pada hari itu, dia boleh boykot Bukhari. Sampai Bukhari yang dulu ribuan orang datang ke majelis Bukhari, hanya tinggal 5 orang saja. Tinggal 5 orang datang. Antara yang datang adalah Imam Muslim. Yang lain dah tak ada lagi datang ke Imam Bukhari. Sampai Imam Bukhari
sempit dan kena keluar dari Nisabur. Nah itu Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Kita tengok, letaklah ke tepi kenaan dengan akidah ni. Allah ampunkan semua, ya kan? Tapi kita boleh nampak bahawa yang betul dalam perkara ini adalah Imam Bukhari, sebab beliau punya kepakaran bukan hanya hadis saja tapi fiqh juga. Rationalism dia pun tinggi. Tak macam Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, dia punya kepakaran dalam hadis tapi kurang dalam isu-isu berkenaan dengan pemikiran. Tapi syahid di sini adalah Muhammad bin Yahya besar sangat pengaruh dia. Yang boleh boikot Bukhari bukan jalan-jalan. Orang yang ribuan orang, jutaan ribuan orang nak ambil dia, boleh tiba-tiba tinggal 5 orang saja. Mana besar dia pengaruh Muhammad bin Yahya Az-Zuhli di zaman itu. Dan beliau adalah tanpa nafikan adalah orang yang paling pakar dalam hadis dan ilal, terutama hadis-hadis berkenaan dengan hadis Zuhri. Dan ilal hadis-hadis ilal Zuhri dia paling. Nah, Muhammad bin Yahya Az-Zuhli meriwayatkan daripada, dan Ibrahim bin Marzuq juga kalau Zuhli ada di Nisabur, Ibrahim bin Marzuq di Basrah. Tapi dua-dua meriwayatkan daripada Wahab ibnu Jarir bin Hazim. Wahab ibnu Jarir ibnu Hazim. Beliau juga ulama Basrah. Jarir bin Hazim ulama rijal Bukhari juga. Wahab bin Jarir pun ulama siqah yang meriwayatkan hadis daripada Bukhari. Bukhari riwayatkan hadis dia juga. Qala hadatsana Syu'bah. Syu'bah adalah Syu'bah bin Hajjaj Abu Bustam Al-Ataki Al-Wasiti. Wasit adalah negeri di antara Basrah dan Kufah. Jadi Syu'bah bin Hajjaj, Imam Amirul Mukminin hadis, an Suhail ibn Abi Saleh, an abihi. Suhail bin Abi Saleh, ayahnya adalah Abu Saleh Saman Az-Zakwan, ulama Al-Madinah. Riwayatkan daripada Abu Hurairah. Suhail bin Abi Saleh dan abihi Abu Hurairah adalah satu isnad yang ma'ruf, dan Imam Muslim banyak riwayatkan hadis dari dengan sanad. Kata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la wudhu'a illa min sautin aw rih. Tak ada wudu melainkan karena suara dan karena angin. Cobalah kita letak hadis ni terlepas dengan hadis yang selepasnya. Apa yang kita boleh faham? La wudhu'a illa min sautin aw rih. Tak ada kewajiban wudu melainkan karena suara dan karena angin. So, kalau tak ada suara, tak ada angin, tak ada wudu. Kencing betul wudu tak? Tanya. Buang air besar tak? Tidur tak? Betul tak? La wudhu'a illa min sautin aw rih. Kalimat ni begitu gumul, tak jelas, betul tak? Dan kalimat ni seolah-olah mengatakan tak ada kewajiban wudu melainkan karena kentut saja. Which is tak selari dengan pelbagai hadis-hadis Nabi yang lain. Nah, Imam Abu Hatim apabila ditanya tentang hadis ni, tuan-tuan, beliau mengatakan wahim, silap hadis ni. Siapa yang silap? Syu'bah yang silap. Dia telah mengikhtisar, dia telah meringkas hadis yang sepatutnya panjang, tapi dia ringkaskan. Dan ringkasan tu terlalu ringkas sehingga menyebabkan kesamaran dan menyebabkan kekeliruan dalam kandungan hadis. Apa yang sebenar? Kata Imam Abu Hatim, rawahu ashabu Suhail an Suhailin an abihi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza kana ahadukum fis shalah fawajada rihan min nafsihi fala yakhrujanna hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Jadi kata Imam Abu Hatim, murid-murid Suhail yang lain selain Syu'bah, dan Anda dapati bahwa yang meriwayatkan perkara ini cukup banyak daripada Suhail, dan mereka semua sepakat bahwa lafaznya bukan macam yang disebutkan Syu'bah. Lafaznya panjang, yaitu idza kana ahadukum fis shalah, jika salah seorang kamu berada di dalam salat, fawajada rihan min nafsihi, lalu dia rasa macam angin macam nak keluar dari perut dia. Tapi ragu-ragu dah keluar ke belum keluar.
Apa kata Nabi? Fala yakhrujanna hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Jangan batalkan salat melainkan kalau dia dengar suara atau cium bau. Dengar suara atau cium bau. Syu'bah ringkaskan hadis ini menjadi tak ada kewajiban wudu melainkan kalau ada bau dan ada suara. Out of context. Dia ringkas itu terlalu ringkas sehingga message dia tak jelas, sehingga message dia rusak. Justru kata Imam Abu Hatim silap dan Syu'bah salah dalam perkara ini. Tapi itu pandangan Abu Hatim yang pakar ilal. Ada ucapan mutaakhirin macam Ibnu Turkmani, dia katakan tak silap. Ini hadis yang lain. Juga Syaukani katakan Syu'bah imam, hafiz, wasi'ur riwayah. Jadi Syu'bah ini terlalu luas riwayatnya. Dia bukan meringkaskan hadis, tapi ini hadis yang baru. Which is itulah menyalangi pandangan Imam Ilal, yaitu Imam Abu Hatim yang lebih faham berkenaan dengan qawaid riwayat perkara ini. Dan sayangnya itu tuan-tuan yang mentakhrij kitab Muntaqa ini itu Syekh Abu Ishaq Al-Huwaini mentarjih pandangan mutaakhirin itu. Sebab mengatakan Syu'bah, dia kalau meriwayatkan hadis dia berkali-kali repeat 50 kali baru dia sampaikan. Tapi ada pandangan itu terlalu umum, tak boleh kita guna untuk menyalahkan ucapan Abu Hatim Ar-Razi yang dan kita nampak sendiri kaidah yang dibina oleh Abu Hatim betul, itu banding riwayat Syu'bah daripada Suhail dengan murid-murid yang lain. Syu'bah dalam perkara ini bersendirian dengan riwayat itu. Betul tak? Yang lain riwayat panjang, Syu'bah riwayatkan pendek. Tafarrud dalam riwayat ini. Dan dari sini Abu Hatim tengok, ini disebabkan karena Syu'bah nak meringkaskan. Dan so disebut ikhtisar oleh Syu'bah. Dan karena terlalu nak meringkas, berlakulah kesilapan. Dan akhirnya menyebabkan kandungan yang gumur dan samar, tak boleh difaham. Nah, Imam Ibnu Jarud, apa yang menurut beliau? Menurut beliau hadis ini oke daripada Syu'bah, tapi makna dia mesti ditafsirkan dengan hadis yang lain. Yaitu dia bawa hadis yang kedua, riwayat Ali bin Khashram, qala haddatsana Ibnu Uyainah an Az-Zuhri an Sa'id bin Musayyab an Abbad bin Tamim an ammihi radhiyallahu anhu, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza wajada ahadukum fi salati syai'an fala yansarif hatta yajida rihan aw yasma'a sautan." Betul tak? Sama juga. Ini riwayat hadis yang kedua ini sahih. Tak ada khilaf riwayat Imam Bukhari Muslim. Riwayat Imam Bukhari dan Muslim, dan kandungan dia macam yang disebutkan oleh Abu Hatim. Cuma bezanya adalah Abu Hatim tunjukkan silap Syu'bah, tapi Ibnu Jarud dia tak katakan Syu'bah silap, tapi Syu'bah riwayatkan sebuah hadis yang samar, tak jelas, dan dia kena ditafsirkan oleh hadis berikutnya. Jelas tak? Jadi kita boleh katakan bahwa hadis ini menurut Ibnu Jarud, tengok hadis yang kedua adalah mentafsir hadis yang pertama. Itu yang ada cakap dulu. Apabila dia sebut dua hadis atau lebih dalam satu bab, kita kena tengok fungsi masing-masing hadis itu. Yang pertama tak jelas, ditafsir oleh yang jelas. Dan atau yang pertama maklul, diilahkan oleh hadis yang sahih di belakang. Dan biasanya yang belakang itulah yang menjadi kesimpulannya. Beza dengan Muslim, kalau Muslim yang depan dulu, yang betul, yang berikutnya adalah silap. Tapi kalau Ibnu Jarud macam Nasa'i, dia sebut dulu yang bermasalah atau yang perlu ditafsirkan, yang mujmal, lalu yang yang menjelaskan perkara itu akan datang kemudian. Nah, apa yang dibuat oleh Imam Ibnu Jarud ini, tuan-tuan, adalah macam yang dibuat oleh Imam Ibnu Khuzaimah. Kalau kita, sebelum Ibnu Khuzaimah, seperti yang dibuat oleh Imam Tirmizi dalam Sunan. Tirmizi sebutkan hadis ini daripada Syu'bah, lalu dia mengatakan hadisun hasan sahih. Lalu datangkan hadis yang kedua macam ini juga. Maknanya dia sahihkan riwayat Syu'bah, akan tapi makna dia tak boleh ditafsirkan secara independen.
dia kena ditafsirkan mengikut hadis yang macam ini. Dia seolah-olah dia nak mengatakan bahwa hadis Syu'bah ni betul memang tak silap, Syu'bah tak silap, tapi terlalu ringkas sehingga boleh menyebabkan kekeliruan, betul tak? Dan kekeliruan betul lah. Kalau kita ambil 100% ucapan riwayat Syu'bah ni, maknanya tak ada perkara yang membatalkan wudu selain kentut saja. Sedangkan yang lain tak membatalkan wudu. That's why dia kena, seolah-olah kata Imam Tirmizi, dia kena kembali kepada konteks asal hadis ni. Dan konteks asal hadis ni adalah bincang berkenaan dengan orang yang tengah sakit perut, ragu-ragu sama ada keluar kentut atau tak. Itu ucapan Syu'bah. Walaupun riwayat Syu'bah ni tak disalahkan. Nah, Imam Ibn Khuzaimah ambil juga pandangan Tirmizi. Dia sebutkan hadis Syu'bah, lalu ditafsirkan dengan hadis macam ni juga. Hadis ni juga. Jadi Tirmizi, Ibn Khuzaimah. Tirmizi buat macam tu, Ibn Khuzaimah buat macam tu, Muntaqa Ibn Jarud buat macam tu. Nampak tuan-tuan bahwa pandangan itu dia bukan sendiri aja, tapi diambil dari mana perkara ni. Sedangkan kalau Abu Hatim tengok tak, Syu'bah silap dalam perkara ni, dan riwayat ni, riwayat mukhtasar, yang betul adalah riwayat daripada Suhail bin Abi Saleh, bahwa lafaznya panjang, idza wajada ahadukum bis salat. Itu yang betul. Jadi tak perlulah kita bawa hadis yang silap ni. Dan hadis yang bab yang kedua. Yang ketiga, bab al-wudu minal ghaid wal bauli wan naum. Bab kewajiban berwudu karena ghaid, karena buang air besar, dan kencing, dan tidur. Sebenarnya tidur nanti akan ada bab sendiri. Tapi sekali disebutkan sebab lafaz hadis berbincang berkenaan dengan 3 perkara. Apa dalil bahawa wudu batal karena ghaid, karena buang air besar, dan juga karena kencing, dan karena tidur? Hadisnya adalah, kata Imam Ibn Jarud, qala haddatsana Muhammad bin Abdullah ibn Yazid, qala haddatsana Sufyan an Asim an Zir, qala ataitu Safwan bin Assal al-Muradi radhiyallahu anhu, faqala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza kunna safaran atau idza kunna musafirin. Jadi ada au itu maksudnya adalah dia ragu-ragu sama ada kalimat safaran atau kalimat musafirin. Dua-dua samalah, safaran atau musafirin. Alla nanzi'a khifafana salasata ayyamin wa layaliyahunna illa min janabatin wala nanzi'a min gha'itin wala baulin wala naum. Satu hadis ini. Hadis yang diriwayatkan oleh beliau mengatakan haddatsana Muhammad bin Abdullah bin Yazid. Tentuan dia adalah Muhammad bin Abdullah bin Yazid, disebut juga sebagai Al-Muqri. Nanti selepas ni Ibnu Jarud akan sebut haddatsana Ibnu Muqri. Haddatsana Ibnu Muqri. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Yazid. Dan Muhammad bin Abdullah bin Yazid Al-Makki, dan diriwayatkan dia pernah berhaji selama 70 kali haji. Macam Sufyan bin Uyainah juga. Kalau dekat dari Mekah kan. Dan qala haddatsana qala akhbarna Sufyan. Sufyan siapa ni? Sufyan bin Uyainah. Muhammad bin Abdullah bin Yazid qala akhbarana Sufyan. Sebab tadi Muhammad bin Abdullah bin Yazid dia terkenal memang selalu meriwayatkan daripada Sufyan bin Uyainah. Dia murid Sufyan bin Uyainah. So, apabila disebut Sufyan, maka adalah dia Sufyan bin Uyainah, bukan Sufyan Ats-Tsauri. Apalagi kalau kita nampak dari riwayat-riwayat yang lain, kita riwayat Ibn Abi Syaibah, dia sebut haddatsana Sufyan, haddatsana Ibn Uyainah. Hadis ini juga. Ibn Majah diriwayatkan macam tu. Jadi kita boleh tahu ni Sufyan mana. Kadang kalau kita tak perasan ni dari murid ke, murid tak jelas, guru tak jelas, misalkan dua-dua diriwayatkan sama-sama oleh Sufyan Tsauri dan Sufyan Uyainah, takhrij. Kadang sanad yang lain akan tunjukkan siapa dia. Sanad dia. Nah ini kita boleh nampak juga di Ibnu Majah disebutkan haddatsana Ibnu Uyainah. Qala akhbarana Sufyan, yaitu Sufyan Uyainah, an Asim. Siapa Asim? Asim bin Abi Najud Al-Kufi, atau disebut juga Asim Ibnu Bahdalah.
Al-Kufi. Dia juga imam ahli qiraat, betul tak? Dia imam dalam qiraat, tapi fihi maqal apabila meriwayatkan hadis Asim bin Abi Najud. An Zir ni adalah tuan Zir ibn Hubaish. Zir adalah Zir ibn Hubaish, seorang ulama Kufah. Asim tadi Kufah, Zir pun Kufah, dan dia termasuk daripada Mukhadram juga. Qala ataitu Safwan ibn Asal al-Muradi radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan saya pernah datang kepada Safwan ibn Asal al-Muradi radhiyallahu anhu. Dia seorang sahabat Nabi. Faqal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza kunna safaran aw kunna musafirin alla nanzi'a khifafana salasata ayyam. Nabi menyuruh kami kalau kami bermusafir, jangan tanggalkan khuf selama 3 hari 3 malam. Jadi ini bincang sebenarnya berkenaan dengan bab khuf, gitu tak? Tapi yang diambil dalil oleh Ibnu Jarud adalah berkenaan dengan bahwa baul, ghaid dan tidur membatalkan wudu. Dan khuf tak dibincangkan sebab akan ada bab sendiri bincang tentang karat. Jadi kalau kita pakai khuf, kita dibenarkan untuk usap di atas khuf kalau mukim 1 hari 1 malam, dan kalau musafir, Sufyan mengatakan sampai 3 hari 3 malam. Tak perlu kalau batal wudu tanggalkan khuf, basuh kaki, tak perlu selama 3 hari 3 malam tuh. Cukup usap saja di atas khuf. Illa min janabah, melainkan kalau junub wajib mandi, betul tak? Kalau wajib mandi kena buka khuf. Wala nanzi'a min ghaid, tapi kalau setakat hadas kecil saja yang mewajibkan wudu, maka tak payah dicabut. Min ghaid, karena ghaid jelas maknanya ghaid menyebabkan hadas kecil, betul tak? Wala baul pun menyebabkan hadas kecil, menyebabkan wudu. Wala nau, dan juga tidur menyebabkan wudu. Ini jelas, walaupun tak clear sangat, tapi istinbat dia betul tak? Istinbat dia betul untuk menunjukkan bahwa ghaid membatalkan wudu, baul dan naum membatalkan wudu. Dan ini cara fuqaha al-hadis dalam berhujah dalam perkara ini. Imam Syafi'i sebenarnya tambah lagi dalam kitab Dia katakan kentut tak ada khilaf, dia membatalkan wudu. Dan kenapa dia membatalkan wudu? Sebab dia melalui tempat buang air besar. Justru ghaid lebih daripada itu, betul tak? Ghaid lebih daripada itu, maka dia menyebabkan hadas. Apalagi ditambah dengan hadis ini, jelas sekali menunjukkan bahwa ghaid dan baul membatalkan wudu. Tidur nanti kita akan bincang bab berikutnya. Dan Anda tak rasa ada khilaf berkenaan dengan ghaid dan baul, bahwa dia membatalkan wudu. Hadis babul wudu minal mazih. Tadi kita bincang berkenaan dengan Asim, dia ada sedikit lemah kan? Hadis ini dihukumkan apa? Hadis ini kalau kita mutasyaddid sangat, memang madar isnad dia kepada Asim. Kalau kita cari takhrij hadis, tetap kembali ke Asim, Anzir, an Sufyan. Asim, Anzir, an Sufyan. Nah, kalau kita mutasyaddid sangat dan kata Asim ini lemah, maka hadis ini lemah. Tapi mutakhirin dia berpandangan bahwa Asim bin Abi Najud dia taklah lemah sangat, tapi lemah yang masuk ke hasan. Justru ramai yang kemudian menganggap hadis ini masuk dalam hadis hasan karena ada Asim bin Abi Najud ini. Dan Anda tengok bahwa Asim bin Abi Najud kalau dia lemah sangat, terlalu banyak hadis-hadis yang berkaitan dengan hukum yang kena ditinggal. Terlalu hadis ini, hadis azan ke bayi kan, telinga bayi, itulah riwayat daripada Asim bin Abi Najud. Dan Anda tengok macam kelemahan dia bukanlah kelemahan yang menyebabkan matruk, tak. Tapi kelemahan karena sifat hafalan dia yang tak sampai ke darjat siqah yang tinggi sangatlah, tapi tak jatuh sangat ke darjat rendah sangat. Ini dari segi periwayatan hadis.
Kenapa dia boleh macam itu? Sebab fokus dia ke qiraat. Jangan ada kemudian mengatakan qiraat kita lemah karena Asim lemah dalam hadis. Itu adalah pandangan yang tak betul lah. Ada setiap orang, kata Imam Zahabi, ada kepakaran masing-masing. Dalam qiraat dia lebih, mungkin dalam hadis dia kurang. Dan walaupun ada Asim di sini, Imam Bukhari mengatakan ahsanu syai' fi hadzal bab. Jadi berkenaan dengan dalil perkara ini, yang paling hasan ini hadis ini. Maknanya dia tak jatuh sangat ke dhaif yang teruk, tapi dia dhaif yang darjat yang boleh diterima di kalangan ahli hadis. Lagipun kalau lah hadis ini kita lemahkan, kita reject, kita ada dalil lain untuk mengatakan bahwa ghaid membatalkan wudu dan baul membatalkan wudu macam yang tadi disebutkan oleh Imam Syafi'i. Bab yang keempat, babul wudu minal mazi. Qala haddatsana Muhammad ibn Yahya, qala haddatsana Utsman ibn Umar, qala akhbarana Malik ibn Anas an Salim abin Nadhr an Sulaiman ibn Yasar an al-Miqdad ibn al-Aswad radhiyallahu anhu annahu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil rajuli yadnu min ahlihi fayumzi faqala idza wajada ahadukum syai'an min dzalika falyanḍah farjahu qala ya'ni yaghsilu wa yatawadda. Qala haddatsana Muhammad bin Hisham al-Marwazi bi Baghdad qala haddatsana Abu Bakar yakni Ibn Ayyash an Abi Hasin bukan Husain, an Abi Hasin an Abi Abdurrahman As-Sulami an Ali radhiyallahu anhu anhu qala kuntu rajulan mazza'an fastahyaitu an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li'anna ibnatahu kanat 'indi fa amartu rajulan fasa'alahu. Apa? Tahti. Kanat tahti, oke. Boleh juga. Kanat indi dan kanat tahti. Fa amartu rajulan fasa'alahu faqal minhul wudu. Qala haddatsana Bahr ibn Nasr. Qala haddatsana Ibn Wahb. Qala haddatsani Muawiyah ibn Salih an al-Ala ibn al-Harith an Haram ibn Hakim an ammihi Abdullah ibn Sa'ad radhiyallahu anhu annahu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa ammal ma'u ba'da al-ma'i fa huwa al-mazi wa kullu fahlin yumzi fatagsilu min dzalika farjak wa unsayayka wa tawadda wudu'aka lis-salat. Kita bincang kenaan dengan bab yang keempat, babul wudu minal mazi. Ada 3 hadis di sini. Challenging untuk tahu apa maksud Ibnu Jarud dalam 3 hadis nih. Kenapa dia sebut 1 hadis saja? 1 hadis selesai kan? Betul tak? Akan tapi dia sebut 3 hadis. Maknanya dia nak sampaikan message sesuatu tuan. Nah, ini diperlukan seorang ahli hadis adalah berpikiran kreatif dan kritis untuk tengok apa message yang dia nak sampai. Jangan kita pandang seolah-olah satu hadis ini independen sendiri-sendiri, tak ada kena-mengena dengan sebelumnya. Tak ada munasabatnya. Munasabat satu hadis dengan hadis ini. Oke, kita tengok satu-satu. Hadis yang pertama, qala haddatsana Muhammad bin Yahya az-Zuhli. Qala haddatsana Utsman Ibn Umar Ibn Faris Abu Muhammad Al-Basri. Ya Imam Siqah. Qala akhbarna Malik ibn Anas, itulah Imam Malik, dan hadis ini pun ada di Muwatta. Jadi kalaulah sebelum Malik itu semua dhaif pun tak ada isu sebab masyhur hadis ini. An Salim Abin Nadhr. Salim Abin Nadhr tuan-tuan ni orang kadang silap dengar dia. Abin Nadhr ni siapa? Ayah dia ke bukan? Abin Nadhr dia juga Salim dan dia juga Abin Nadhr. Oke. An Sulaiman ibn Yasar, Salim Abin Nadhr siqah imam, tak ada khilaf. Dia rijal Muwatta, juga rijal Bukhari dan Muslim. An Sulaiman ibn Yasar juga imam fuqaha sab'ah, imam ahli Madinah. Anil Miqdad ibn al-Aswad, sahabat Nabi. Ada isu tadi sini, semua sikoh-sikoh belaka. Itu pandangan kita yang zahir sanad. Zahir sanad.
Nah, menurut Imam Asy-Syafi'i di sini ada illah. Imam Syafi'i sebut nih dan riwayat di dalam kitab dia Harmalah, kitab Sunan Harmalah. Tapi kita tak ada lagi kitab Sunan Harmalah, tak sampai kita. Tapi dinukil Imam Baihaqi dalam kitab Ma'rifah Sunan Al-Azhar. Kata Imam Syafi'i, hadis ini lemah sebab Sulaiman ibnu Yasar tak mendengar daripada Miqdad ibn al-Aswad. Sulaiman ibn Yasar dia tak mendengar daripada Miqdad ibn al-Aswad. Beliau mengatakan mursal, la na'lamu sami'a minhu syai'an. Tapi tuan-tuan, kalau kita tengok ke Sunan Sahih Ibn Hibban coba nak sambung antara riwayat Sulaiman dengan Miqdad nih. Beliau mengatakan Miqdad nih meninggal dunia pada tahun 33 Hijrah, lalu Sulaiman Ibn Yasar meninggal dunia pada 93 Hijrah, kemungkinan berjumpa dan dia mendengar daripada Miqdad ketika usia dia 10 tahun. Simple ya. Ini yang kita nampak macam Ibn Hibban bertasahul dalam perkara ni. Dan untuk menentukan sambung tak sambung bukan dengan cara matematik macam tu. Tapi yang paling penting adalah liqa, mujalasah, betul kan? Al-ibrah, al-liqa wal mujalasah. Sama, dengar, jumpa tak? Jumpa pun kadang jumpa ru'ya aja. Macam Hasan al-Basri dengan Utsman bin Affan, kan? Ali, dia cuma jumpa aja, tapi dia tak dengar hadis dari dia. Terutama lagi satu perkara. Pada zaman dahulu, orang belajar hadis usia dia besar. Jarang dia mulakan 15 tahun pun jarang-jarang, betul tak? Sufyan bin Uyainah belajar daripada Zuhri usia 15 tahun, orang cakap masih muda sangat. Dan biasanya ambil 20-30 tahun baru dia nak belajar hadis. Sebelum tu apa? Ya ta'alam faraid, dia tazkiyatun nafas. That's why orang belajar hadis zaman dulu akhlak dia bagus-bagus, tak macam zaman sekarang. Sebab belajar hadis tazkiyatun nafas dulu awal-awal, lalu kemudian baru belajar hadis, betul tak? Nah, kalau kita kira macam tadi, maknanya Sulaiman bin Yasar jumpa dengan Miqdad, usia dia 10 tahun, okey lah, 10 tahun dia udah belajar hadis ke belum? Jangan ingat 10 tahun tu macam sekarang, mutakhirin baru baby pun bawa dalam majlis, ada sama lah, ada ijazah, betul tak? Tapi mutakhirin tak macam tu. That's why, kalaupun betul kira-kiraan Ibn Hibban tu, bahwa dia berjumpa dengan Sulaiman berjumpa dengan Miqdad, usia dia kurang lebih 10 tahun, bukan menjadi bukti kuat bahwa ada sama di situ. Bahwa Sulaiman telah mendengar daripada Miqdad bin Aswad. That's why, ini yang menurut ana menjadi sebab kenapa Imam Ibnul Jarud letak hadis ini di awal. Betul tak? Hadis ini di awal. Hadis yang kedua sama hadis dia. Tapi hadis yang kedua lebih sahih daripada hadis yang pertama. Dia nak tunjukkan bahwa hadis ini lemah menurut Syafi'i, menurut ramai ahli hadis, tapi tak apa. Ada sanad lain. Betul tak? Ada sanad lain. Itu riwayat daripada Ali radhiyallahu anhu. Nah, kita lanjutkan dulu apa yang disebutkan oleh Imam Jarud. Beliau mengatakan Sulaiman ibnu Yasar anil Aswad Miqdad bin Aswad radhiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yadnu min ahlihi fayumzi. Lagipun tuan-tuan, saya lupa lagi. Kalaupun selain illah tu Sulaiman tak dengar daripada Miqdad, ada riwayat lain daripada Makhramah bin Bukair, daripada ayah dia, daripada Sulaiman ibnu Yasar, beliau mengatakan an Ibnu Abbas. Baru kemudian Ibnu Abbas cerita cuma Miqdad tanya kepada baginda Nabi SAW. Maknanya riwayat lain menunjukkan ada gugur di situ, betul tak? Dan ini menjadi ilah untuk riwayat Sulaiman ibnu Yasar. Jelas sekali bahwa tadi anda cakap bahwa dia susun hadis itu macam tu. Yang pertama, ada sesuatu yang dia nak tarik perhatian kita. Sama ada lafaz yang gumud, yang sama ditafsirkan oleh hadis yang berikutnya, atau ada ilah tertentu yang dia coba nak clarify dengan riwayat-riwayat yang berikut. Kalau macam begini susah lah baca hadis. Terlalu
detail dan halus sangat. Memang gitulah hadis untuk zukur rijalnya. Kalau orang kita malas teliti itu, ayo tanggung belajar hadis. Ini untuk yakrahuhu mu'annasuhum. Kalau zukur rijal dia akan suka orang. Nah, kata Miqdad bin Aswad, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil rajul yadnu min ahlihi fayumzi. Saya tanya pada baginda Nabi SAW kenaan seorang laki-laki yang mendekati, merapat kepada istrinya, lalu keluar mazi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza wajada ahadukum syai'an min dzalik falyamdhah farjahu." Dan kalau ada yang macam tu, hendaklah bersihkan farjinya, kemaluannya, yakni yagsiluhu wa yatawadda, dan berwudu. Maknanya jelas, mazi dia najis, itu sebabnya kena dibasuh, dan juga Nabi suruh untuk berwudu, maknanya dia juga membatalkan wudu. Hadis yang kedua riwayat Muhammad bin Hisham Al-Marwazi di Baghdad. Kalau hadatsana Abu Bakar bin Ayyash an Abi Hasin. Abu Bakar bin Ayyash Al-Kufi, tuan siqah abid, tapi taklah dia sampai kepada derajat yang tinggi sangat ya. Rubama akhta, banyak juga silap. Dia siqah muqri juga, banyak meriwayatkan qiraah. Dia ada qiraat sendiri Abu Bakar bin Ayyash. An Abi Hasin Utsman ibn Asim Al-Kufi, Al-Asadi Al-Kufi, siqah, sabat. Jangan tersilap dengan Abi Husain. Kalau Abu Husain, nama dia adalah Haisam ibn Syafi. Dan so kita sebut kunyah dia Abu Husain. Tapi ini Abu Hasin. Abu Hasin adalah Utsman ibn Asim. Soalan, kalau kita nak tahu dhabt tu, macam mana kita kena rujuk? Nama perawi, kunyah perawi, kenapa baca dia dengan dhammah ke dengan fathah? Macam mana kita rujuk? Asal kuna boleh juga, tapi susah nak rujuk. Pergi ke Taqrib Tahzib. Ibnu Hajar selalu sebutkan kalau ada permasalahan macam ni, dia akan sebut bidhamm, bil fathah. Dia akan sebutkan perkara itu. Misalkan tadi Haitham ibnu Syafi, orang mungkin baca Syufai. Tak, dia akan coba bil fathah, biwazni Ali al-Asah. Dia akan sebutkan perkara itu. Dan ini satu kelebihan daripada Taqrib Tahzib. Kalau kecil, dia ada dhabt nama teliti. Itu yang kita tak jumpa dalam kitab-kitab yang lain. Ibnu Hajar akan sebutkan perkara ini. Nah, Abi Hasin siqah sahabat. An Abi Abdurrahman As-Sulami. Abu Abdurrahman As-Sulami adalah Abdullah bin Habib bin Rabi'ah Al-Kufi Al-Ansari. Dia asal daripada ayah dia sahabat, Habib bin Rabi'ah, sahabat Nabi. Dan dia asal daripada Madinah, lalu tinggal di di Kufah. Ya, di Kufah. Dan satu kelebihan daripada Abu Abdurrahman Sulami, dialah orang yang meriwayatkan sanad Al-Quran. Siapa yang punya sanad Al-Quran hari ini, tengok sanad dia, mesti kembali kepada Abu Abdurrahman Sulami. Nah, dan Abu Abdurrahman Sulami, dia meriwayatkan hadis dan Quran dan hadis daripada ramai sahabat, antaranya Utsman bin Affan, Ali ibn Abi Talib, juga Zaid bin Sabit, dan juga Ubay ibn Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud. Dan itu yang membuat Abu Abdurrahman As-Sulami menjadi rujukan dalam Quran. Dan dia juga yang meriwayatkan hadis daripada Utsman bin Affan, Sahih Bukhari. Meriwayatkan daripada Utsman daripada Nabi SAW. Nabi mengatakan, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah orang yang ajarkan dan mengajarkan, belajar dan mengajar Al-Quran. Lalu kata Abu Abdurrahman As-Sulami, karena hadis inilah saya duduk di tempat ini. Karena hadis ini saya duduk tempat ini. Maksudnya di tempat mana? Dia mengajar di masjid Kufah, mengajar Al-Quran ke budak-budak dan semua orang selama 40 tahun tak pernah miss. Karena amalkan satu hadis tuh, itu kesan satu hadis. Kita baca puluh-puluh hadis sama. Itu kan. Itu bezanya dengan dan salah satu kaidah kata Abu Abdurrahman Sulami lagi. Dan kalau ada masa tonton pergi ke kitab Siyar Al-Nubala dan tengok bincang tentang Abu Abdurrahman. Nah, Abdurrahman As-Sulami katakan, saya belajar hadis. Dia kata, akhazna al-Quran an qaumin akhbaruna annahum kanu ta'allamu 10 ayat lam yujawizuhunna ila al-10 al-akhir hatta ya'malu ma fihinna.
Dia katakan, kami nih, saya nih, maksudnya dia belajar kepada sekumpulan orang, yaitu para sahabat Nabi. Dan mereka bagi tahu, dulu mereka belajar ke Nabi 10 ayat, 10 ayat. 10 ayat, amalkan, baru pindah 10 ayat yang lain. Dan mereka tak akan pindah ke ayat yang lain, melainkan kalau dia sudah amalkan hadis tersebut. Fakunna nata'allamul Qur'an wal amala bihi. Jadi kita belajar Quran, sekali belajar dengan amal. Fa yarisul Qur'ana ba'dana qaumun yashrabunahu syurbal ma' la yujawizu taraqihim. Tapi selepas kami nih, kata dia, akan ada orang yang belajar Quran, dia belajar laju macam minum air, teguk habis. Tapi tak lepas daripada tenggorokan. Maknanya dia hafal laju, amal tak ada. Dan dia banyak ilmu, tapi kesan tak ada. Beza dengan dulu di zaman kami, di zaman para sahabat Nabi. Ini satu perkara berkenaan dengan Quran, tapi Anda nak bawa pada perkara yang lebih tinggi, manhaj salaf kita. Apa manhaj salaf soleh kita dalam belajar? Dia belajar sikit-sikit, mastering sikit-sikit, dan tekun teliti. Yang paling penting adalah diajarkan pada kita bahwa belajar itu mesti ada tangga dia. Betul tak? Ada step by step. Jangan terus baru hadir. Usrah 5 kali boleh tepis fatwa. Itu menyalahi salaf, itu serius. Kita baru belajar i'rab pun tak betul, kemudian baca Quran pun tajwid tunggang langgang, kemudian baca sanad hadis pun tak tahu Sufyan Sauri dengan Sufyan Ibnu Uyainah, kemudian Syu'bah dengan Sufyan pun tak tahu beza. Lalu kita boleh katakan, siapa Bukhari? Hum rijal, nahnu rijal. Siapa Malik? Hum rijal, nahnu rijal. This is bukan manhaj salaf at all. Serius, ini bukan manhaj salaf. Salaf adalah macam yang Sufyan Abu Abdurrahman Sulami ajarkan. Sedikit-sedikit, you kena sabar, you kena tekun, kena teliti, mastering kecil-kecil dulu, baru kemudian masuk ke perkara-perkara yang lebih besar. Dan Anda tengok satu fenomena di tempat kita adalah kita nak bincang isu lebih daripada ilmu. Isu, kalau letak isu dalam Facebook atau apa, like beribu-ribu, kenapa? Isu. Nak salahkan pulang ke, nak tegur ni ke, nak buat ni ke. Tapi kalau kita bagi, baca kitab lah. 5 orang, 10 orang minat, betul lah. Kenapa? Kita tak tengok ilmu itu sebagai sebuah tangga yang kena sikit-sedikit. Mula ambil sikit-sikit. Sebagaimana diajarkan oleh manhaj salaf sahabat kita zaman dahulu. Dan kesalahan macam ni yang buat kita jadi instant mufti. Kita tak tahu apa sulam yang kena didahulukan, apa namanya pengetahuan asas yang mesti kita buat. Bukan masalah betul tak betul ucapan tu, akan tapi asas betul kata betul. Betul tak? Dan mungkin apa yang disebutkan adalah ada ulama cakap macam tu, betul. Macam kita resepi doktor bagi obat ke satu orang, lalu kemudian kita balik ke rumah, doktor bagi saya obat macam ni, you sakit macam aku juga kan, aku bagi obat ni, tapi bagi doktor. You pergi doktor pun sama aku bagi. Tetap itu menunjukkan kita tak menghargai pengkhususan. Dan sekali lagi itu bukan manhaj salaf. Manhaj salaf adalah manhaj Abu Abdurrahman As-Sulami. Dan Abdurrahman As-Sulami pun apply perkara itu ke murid-murid dia. Kata Zahabi, dia ajarkan ke murid-murid dia 5 ayat, 5 ayat. Maknanya kalau kita baca tadi 10 ayat, 10 ayat. Ini 5 ayat, 5 ayat. Jadi kalau nak tasbih sama dia, tasbih 5 ayat, dah balik 5 lagi esok ya. Nah, kalau kita ada dulu tasbih Quran, satu hari Anda kena tasbih 3 buka surat ke, 4 buka surat ke. Kita nak cepat hatam gitu kan. Dia tak. Dia nak 5 ayat, 5 surah, 5 ayat, 5 ayat, 5 ayat. Dan betul, manhaj macam ni bagus. Dan manhaj macam ni buat, sebab kalau banyak kita dapat, banyak juga kita lupa. Tapi kalau sikit-sikit ada pengalaman, ada ada setiap 5 ayat tu ada cerita sendiri, ada history sendiri itu. Aku belajar dulu Jurumiyah 10 tahun loh. Ada cerita sendiri memang lah, tapi 10 tahun dulu banyak lah. Tapi kita ada membuat ilmu tu masuk dalam
minda kita. Oke, ini Imam Abu Abdurrahman As-Sulami. Beliau meriwayatkan daripada Ali radhiyallahu anhu. Beliau berkata, "Kuntu rajulan mazza'an fastahyaitu an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li'anna ibnatahu kanat tahti atau kanat indi." Nah, hadis ini selain menjelaskan hadis yang pertama itu sahih, walaupun mursal, secara lafaz dia oke. Hadis yang kedua ini menjelaskan satu perkara lagi yang kedua. Apa dia? Konteks. Sebab wurud. Betul, istilah kita sebab wurud lah. Tadi hadis yang pertama hanya menceritakan Mikdad tanya Nabi. Hadis kedua menunjukkan bahwa Mikdad ini disuruh oleh Sayyidina Ali. Disuruh oleh orang. Fa'amartu rajulan. Riwayat lain, fa'amartul Mikdad. Fa'amartu rajulan fasa'alahu. Dia tanya kepada baginda Nabi berkenaan perkara ini. Faqala minhul wudu. Kata Nabi, wajib berwudu. Kenapa Nabi sebut minhul wudu? Nabi tak sebutkan bersihkan dan lain sebagainya. Sebab fokusnya adalah waktu itu masih tak jelas sama ada mazi hukumnya mesti mandi ke tak. Kalau mandi, wajib mandi. Mazi tak clear lagi. Nabi sebutkan bahwa dia tak wajib mandi, tetapi wajib wudu saja. Hadis yang ketiga, hadatsana Bahr ibn Nasr. Bahr ibn Nasr. Bahr ibn Nasr tuan-tuan Imam Mesir. Imam Al-Hadis di Mesir. Dia antara murid Imam Syafi'i juga. Apabila Imam Syafi'i sampai di Mesir, dia antara orang yang ambil hadis dan fiqh daripada Imam Syafi'i. Qala haddatsana Ibnu Wahab. Ibnu Wahab adalah Abdullah Ibnu Wahab Al-Misri, Imam Abu Muhammad. Dia imam besar sangat di Mesir. Dia selepas Lais Ibn Sa'ad di Mesir, dialah orang yang paling hebat. Dan dia juga menuntut ilmu dari ke pelbagai negeri, ke Hijaz, dan antara juga ke Mekah. Dan dia ada satu riwayat Muwatta sendiri, riwayat Abdullah bin Wahab sampai sekarang. Kita ada satu nuskah riwayat daripada Abdullah bin Wahab. Nah, qala hadatsana Muawiyah bin Salih. Muawiyah bin Salih teman-teman dia dari Himas, tapi dia daripada Syam. Ingat tak waktu Syam masih di kawasan di bawah pemerintahan Bani Umayyah, dia dipegang Bani Umayyah kan. Lalu diambil alih oleh Abbasiyah, khalifah yang ada di Syam melarikan diri ke Andalus. Antara yang ikut ke Andalus adalah Muawiyah bin Salih, dan dia kemudian tinggal di Andalus, jadi qadhi di Andalus. Selepas itu dia masuk kembali ke Hijaz dan banyak riwayatkan hadis di kalangan ulama. Tapi ada masalah sikit berkenaan Muawiyah. Dia banyak riwayatkan ifradat, dia riwayat tafarrud. Banyak riwayat munkar yang diingkari oleh para ulama. Nah, beliau meriwayatkan daripada Al-Ala bin Al-Haris, lalu meriwayatkan daripada Haram ibn Hakim an ammihi Abdullah ibn Sa'ad. Haram ibn Hakim siqah, ammihi Abdullah bin Sa'ad pun seorang sahabat Nabi. Beliau mengatakan sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa amma al-ma'u ba'da al-ma' fa huwa al-mazi. Adapun air selepas air adalah mazi. Wa kullu fahlin yumzi, setiap laki-laki mesti akan keluar mazi. Fatagsilu min dzalika farjak wa unsayaik. Basuhlah kemaluan, basuh juga unsayain. Unsayain itu adalah 2 biji. Unsayain adalah biji kemaluan zakar. Wa tawadda wudu'aka lis-shalah, kemudian wudu sebagaimana wudu engkau untuk salat. Ini jelas bahwa dia menyokong hadis-hadis sebelum ini yang menunjukkan bahwa mazi membatalkan wudu dan kena dibasuh. Hadis berikutnya. Tuh, udah panjang kita, udah 1 jam. 1 jam 18 menit. 1 jam 18 menit, tonton dan rasa dah masa cukup. Insyaallah kita akan lanjutkan semula pada masa akan datang. Sallallahu alaihi wasallam.